Waduh, nih duit gue banyak banget ini, bermiliaran dah. Susah ngabisinnya ini. Waduh, mana ini ya gue? Wah, ada telepon masuk nih. Halo? Halo Pak Bos, Ya, saya ingin menanyakan tanah yang 10 hektar itu sudah laku belum? Oh, belum laku. Masih ada. Oh, saya minat dengan harga 10 miliar, gimana? Jual? Ya, kita jual dah. Oke, baiklah, saya laporan ke bos. Berarti kita survei hari ini ya. Ya, siap, siap. Oke, baik Pak Bos. Terima kasih. Sama-sama. Ardoy, Ya, Bos. Kita mau mandi nih. Oke, siap, Ada Bos. Penting soalnya, ayo. Siap. Nah, ini parah ini. Tenang, tenang. No, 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 no. Mohon maaf ya, Bos. Iya. Saya rapiin dulu rambut Bos. Iya, kita kan mau meeting ini. Ya, biar Bos ganteng. Iya, harus itu mah. Karena kita mau survei tanah no di sono. Siap. Siap, Bos. Lapar banget ini kita. Pak Bos, saya lapar nih. Ya, siap Bos. Makan dulu kita. Mantap. Makan, Bos. Pak Bos, air minumnya mana ini? Pilek saya. Lah, iya Pak, lupa. Siap Bos, ada nih. Minum dulu. Biar nggak dehidrasi. Aja. Nih kita mau ngeliat tanah nih, Pak Bos. Kita berangkat aja dulu. Ayo. Ayo. Pak Adroy. Berangkat sekarang. Ya. Adroy, Siap, Bos. Panasin mobil. Siap. Silakan Bos. Ini kemana sih si bos mata satu? Udah jam segini belum nyampe-nyampe juga. Tadi sih gue telepon jam 10 janjiannya di sini. Gimana sih ini dah? Ah. Ini luas banget ini tanah yang dia mau jual 10 hektar. Coba lihat denahnya. Ini bos. Iya, tapi bener sih lokasinya di sini. Takutnya dia takut janjian di mana. Bener sini kita ambil 10 hektar. Kita tungguin aja. Tungguin aja dah. Ya udah. Tanggung. Oke dah. Lah, ini tanah masih hak milik Pak Bos ini. Luas kayak gini. Ini dapat warisan kita. Wih. Aduh. Tunggu, Pak Bos. Wah. Masuk, Pak Bos. Gimana, Pak Bos? Sepatu bisa serem gitu, Bos? Wah iya, ini dari bini saya salah ngotornya nih. Wah, no dia no. Bos mata satu, Bos. Oh iya no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat sih datangnya, saya dari tadi udah 2 jam di sini. Macet saya di jalanan di situ. Ini tanah warisan saya. Saya mau jual 20 miliar. Saya berani paling 10 miliar nih. Semuanya saya bayar. Saya mau jadiin lapangan bola. Gimana? Oke, kita deal 10 miliar. Oke, deal dengan 10 miliar. Tapi saya membayarnya nggak melalui transfer. Kita bayar pakai uang cash di KP sana. Seberang jalan, oke? Gimana? Siap, besok gue tunggu di sana. Oke, deal. Sampai ketemu besok pagi di kafe, oke? Oke. Oke, baik. Bad, siapin duitnya di koper. Kita bawa ke kafe. Oke? Siap. Ya udah, cabut, panas. Waduh, orang pembeli tanah mana ya kagak dateng-dateng ini? Waduh, udah nungguin udah lama ini. Selamat siang, Bos. Mas Siang. Mohon maaf jadi nunggu lama di sini, Bos. Oh iya, siap. Mohon maaf nunggu lama di sini, Bos. Iya, nggak apa-apa. Ya udah, kita langsung pembayaran aja ya. Bad, duit. Siap. Ini duitnya di dalam koper. Ini 10 miliar ini. Ya. Ini duit 10 miliar. Tapi jangan buka di sini ya. Bukanya di rumah aja karena saya takut banyak orang jahat ngelihat ntar dirampok. Oke? Ya udah, ini saya terima duitnya. Adloy, nih duitnya. Oke. Oke. Pak Bos satu mata, kita nggak lama-lama karena masih banyak meeting, banyak kerjaan. Dah. Oke ya. Sama-sama. Terima kasih. Iya, sama-sama. Ini uang yang tadi ya. Oh iya, alhamdulillah penjualan tanah yang tadi di sono 10 miliar. Ente mau dapat bonus gak nih dari saya? Udah pasti, Bos. Dah, miliar mah. Oke, deh. Oke, sekarang kita buka aja nih. Oke, siap. Buka, Bos. Wah, Lah. Lah, ini mah kita udah ditipu nih, Bos. Waduh, parah nih. Kagak beres ini orang. Saya nggak mau tahu, Bos. Bos harus bayar saya. Apapun caranya, Bos harus bayar saya. Karena saya sudah kawal Bos. Ingat itu, Bos. Nah iya, Bos, pengawalan mah harus tetap dibayar. Kita mah nggak mau tahu masalah bos ketipu atau gimana. Gua bayar pakai apaan ini ya? Bangsa Allah, puyeng banget gua kena tipu ini. Aduh, puyeng gua dah. Pokoknya saya nggak mau tahu. Hari ini saya harus berhenti juga hari ini. Nih, pakai tuh. Udah, Bos, kontrak kita sampai sini aja. Saya mau nyari job yang lain. Gua dibayar pakai ginian. Buset deh, buat apaan ini? Gua utang gua banyak bisa ini. Ya Allah. Pakai ginian punya nenek-nenek ini. Udah ya Allah, duit gua 10 miliar hilang ya Allah. Duit gua 10 miliar hilang. Gara-gara gua ketipu 10 miliar. Hah, dah ah, gua jadi begini, jadi ngamen. Motong bebek angsa, angsa di kuali. Makasih. Nona minta dangsa, dangsa 4 kali. Puisi. Motong bebek angsa, angsa di kuali. Minta dangsa, dangsa 4 kali. Do, makasih. Dorong ke kiri, dorong ke kanan. La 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 la. Watau. Bro, bro. Halo bro, Ayo. kabar bro? Bye, bro. Oh iya dah bro, Ya, kita siap. bro. Misi, potong bebek angsa, angsa. Makasih. Sama-sama. Potong bebek angsa, angsa ke kuali. Motong bebek angsa, angsa di kuali. Aduh, biasa megang duit miliaran gua ini. Jadi ngamen gua. Aduh, capek banget lagi. Pala gua puyeng. Gua tidur dulu ah. Ah. Di mana adanya sih ansip kacang ini? Warga pada nyari, pada minta tolong ini. Pada datang ke rumah. Kayak gini di mana adanya ini dia ya? Astagfirullahaladzim. Masa kudu gua juga yang kena nyari ini nih? Coba gua cari tempat biasa kali ada kali di sono. Coba dah aku cari dah. Eh, di mana dianya? Ini tempat biasa kan di mari ini ya. Coba lu. Nah, ini dia orangnya nih. Astagfirullahaladzim, dicari-cari. Astagfirullahaladzim. 10 miliar. Nah, ini dia nih hansip 10 kacang. miliarnya Katanya di mana? mari dia molor ya. Eh, hansip 10 kacang. miliarnya mana? Kacang. Hansip kacang. 10 miliarnya Tidur mana? apa mati nih orang? Nah, ada kucing gua 10 pecahin nih orang ini. miliarnya Ayo. mana? Wow, 10 miliar saya mana? Bujuk busrak, miliar dari mana? Lu sih tengah-tengah ribet lagi tidur. Ngimpi kali lu punya duit 10 miliar. Wah, gua ngimpi kali ya? Ya, iya, lu tengah hari bentar lu kalau tidur. Lu kalau punya duit mah kerja, kerja. Ya udah, kalau begitu mah saya kerja dah. Ya, iya, no tadi ada orang nyariin lu minta bantuan, ya, biar lu dapet duit tadinya. Ya, no, Iya. tadi ada nyariin no, sono tungguin no. Ya udah, kalau begitu mah kita ke situ dulu, Pak RT. Ya. Hansip kerjaannya tidur mulu. Bukannya kerja, menghayal be pegawaiannya. Kerja, orang mau kerja kalau punya duit.